trothwy Cwpan y Byd 2022, mae Menter Iaith Môn ar y cyd efo golwg Bro360 wedi cynnal diwrnod newyddiaduraeth a chwaraeon yma yn Neuadd y Dref. Nis e holi i bobl ifanc Ynys Môn os diddordeb i gael gyda nhw mewn creu gwefannau bro ar gyfer yr ardal, sef gwefannau straeon lleol, lle i bobl lleol i rannu popeth sy'n bwysig gyda nhw ar-lein. Da ni wedi cael clywed am brofiadau Gary Pritchard a Malcolm Alum a di dysgu sut i ffilmio clipiau ar y ffôn efo ywain llyr o gweledigaeth. Gyda i diddordeb mawr yn newyddiaduraeth lleol. Dwi wedi ers o'n i'n blwyddyn 6 nes i sgwennu articl i papur mennau lleol fi a dwi wedi bod yn sgwennu am y blwyddyn dwytha i papur mennau, so mae hyn wedi bod yn cyfle gret i fi cael dysgu fwy yn enwedig. O'n i'n gwybod faint o cyfleoedd oedd yna efo papur newydd Cymraeg, ond mae hyn wedi dangos i fi faint o cyfle sydd yna. A mae'n gwneud fi'n really hapus bod mae yna gymaint o cyfleoedd yn y byd newyddiaduraeth efo'r iaith Cymraeg, gan fod ti'n meddwl fysa yna, ond mae'n gwneud fi really proud i fod yn Cymraeg. Drwy fy mhrofiad i'n cyfrannu i Bro360, yn sicr mae wedi bod yn sylfaen perffaith. Dwi wedi gallu cael gymaint o sgiliau trwy'r cwrs, gohebydd ifanc, ond hefyd pethau sydd wedi creu podleiadau i chi ond hefyd cyfrannu yn wythnosol i'r wefan. Mae'n lle berffaith i gallu dysgu sgiliau gwahanol. Nes i ddechrau yn sgwennu adroddiadau ar Clwb Pêl-droed Valley, Holyhead Hotspur, ac o fanna, do'n i byth yn meddwl bysa hogyn nath i ysgymorswyn yn Gaergybi yn sefyll ar ochr cae gêm rhyngwladol yn cyfweld â John Toshak neu Chris Coleman neu Gary Speed, ond mi ddigwyddodd o a mi allodd ddigwydd i unrhyw un o'r pobl ifanc ar Ynys Môn. Mae angen i blant a phobl ifanc Ynys Môn sylweddoli bod yr un cyfleon yn bodoli, ac os dyn nhw'n cymryd y cyfleon yna allan nhw fynd i unrhyw le. Os oes gennych chi diddordeb defnyddio'ch Cymraeg fel gohebwr lleol yn Ynys Môn, yna cysylltwch efo ni ar iaith@mentermon.com.